បាទសួស្តីអ្នកនាងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលើកយកមកបង្ហាញអំពីរបៀបនៃការរត់អសរក្រៅខេនៅក្នុងកម្មវិធី ហើយឯតឹងស្រងសិនណាបាទនេះជាក់ស្ដែងបទនេះគឺខ្ញុំបានវាយរួចជាស្រេចនៅក្នុងវើតយើងវាយឲ្យអញ្ចឹងមានថាយើងងាយស្រួលកូពីវាលឿនណាបាទយើងធ្វើទៅលឿនបាទក្នុងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចការរត់អសរនេះគឺខ្ញុំឈរនៅលើ នៅពេលដែលយើងធ្វើការត្រូវឈរលើ editing page នេះណាបាទដូចដែលខ្ញុំបានចុចនេះណាបាទវាមានច្រើនមានភ្ជួរសិនเพจនៅវាមាន editing វាមានខាត់វាមានcolor វាមានអីយ៉ាងទៅអញ្ចឹងយើងឈរនៅលើ editing page បាទអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចធ្វើបានទីមួយយើងត្រូវការបង្កើតtimeline ថ្មីដែលយើងចូលហ្វាយើងញូ timeline បាទអានេះយើងដាក់សូន្យទាំងអស់ទៅបាទណាបាទសូន្យទៅហើយត្រង់កន្លែងនេះ យើងដាក់តាមការងារបងយើងឥឡូវខ្ញុំដាក់ថាក្រៅខេណាបាទក្រៅខេវិ3យន្តទៅបាទបន្ទាប់មកទៀតយើងចុច create នៅពេលដែលចុច create ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាប់បទចម្រៀងយកមកដាក់នៅលើ timeline របស់សំឡេងណាបាទ ចាប់បတ်ចម្រៀងជាមួយដាក់មកបើអញ្ចឹងក្នុងនេះគឺខ្ញុំបានទាញមានថាយើងឃើញបတ်ចម្រៀងយើងបើកមកបាទជាហ្វាយវីដេអូក៏បានជាហ្វាយអូឌីយ៉ូក៏បានគឺយើងអាចទាញចម្រាក់នៅថាមឡាយខាងក្រោមនេះបានធម្មតាណាបាទបន្ទាប់មកយើងទាញដាក់រួចហើយបើសិនជាយើងឌីហ្សាញមានថាយើងឌីហ្សាញជារូបភាពឬក៏យើងកាត់វីដេអូហើយ យើងអាចទាញមកដាក់លើ timeline របស់យើងតែម្ដងហើយក៏បានអានេះខ្ញុំបានឌីហ្សាញរួចហើយខ្ញុំចាប់ទាញចម្រាក់លើនេះណាបាទចាប់ទាញដាក់លើហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីប្រៀបប្រមថាមឡាញវាក្នុងនេះយើងដឹងហើយគឺ control លេខ bold លេខ dot ណាបាទខ្ញុំចាប់ទាញមានថាខ្ញុំទាញហ្វារូបភាពឲ្យបានវែងឲ្យពេញមកបត់ចម្រៀងតែម្ដងណាបាទពេញបត់ចម្រៀងតែម្ដង ແລະហើយយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើអក្សរបាទនៅក្នុងនេះសំខាន់ជាងគេការធ្វើអក្សរមានថាធ្វើឲ្យត្រូវជាមួយនឹងរចនាបទរបស់ក្រៅខេបាទយើងធ្វើចំណុចឲ្យគេមើលទៅមានថាវា ណែតចេញពីបេកក្រោនអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចឌីហ្សាញអក្សរនៅក្នុងនោះបានយើងមកមើលត្រង់ចំណុចនេះណាបាត្រង់ចំណុចនេះត្រង់លេខអេហ្វិកណាបើសិនជាអត់ឃើញទេនៅតែអ្នកគ្នាចុចលើអេហ្វិកនេះឬហើយចូលលើថៃថល បន្ទាប់ទៅចូលថៃថតប្រកបជិះឃើញកន្លែងនេះណាបាទអញ្ចឹងនៅតែអ្នកគ្នាចុចត្រង់កន្លែងថិចផ្លឹសថិចបូកនោះណាបាទយើងយកមកដាក់លើនេះមកបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបានទាញថិចផ្លឹសឬក៏ថិចបូកនោះយកមកដាក់លើនឹងហើយបាទយើងមិនទាន់សរសេរអីទេគឺយើងត្រូវការទៅ copy ខ្លឹមសារបទចម្រៀងពីកម្មវិធី បន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំចូលមកកម្មវិធី DaVinci Resolve របស់យើងវិញយើង select ត្រង់កន្លែងនេះណាបាទពេលចូលមកដល់វានៅលើថិចនេះណាទើបមានកន្លែងដែលយើងវាយឬក៏យើង copy ចូលបាទក្នុងនេះខ្ញុំបញ្ជាក់អាចវាយចូលក៏បានដូចគ្នាដែរណាបាទអាចវាយចូលក៏បានដូចគ្នាដែរបន្ទាប់មកទៀតយើងចុច Ctrl Alt V លើ keyboard ណាយើងផាសមកពេលផាសមកបើសិនជាយើងអត់ទាន់ជ្រើសរើសយកហ្វុនខ្មែរទេមានថាវាអត់ទាន់ចេញខ្មែរយើងទេណាបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវការ រើសកន្លែងនេះណាបាទអូមកក្រោមមកឃើញកន្លែងនេះវាដាក់ហ្វុនយើងចុចលើវាទៅបាទយើងសរសេរយកហ្វុនណាមួយដែលយើងគិតថាស័ក្តិសមនឹងការងាររបស់យើងតែទាំងអស់គ្នាអាចប្រើហ្វុនណាមួយដែលយើងពេញចិត្តក៏បានមិនជាបញ្ហាទេណាបាទតែនេះខ្ញុំប្រើនេះ
Okay, xem vừa nâng hai. Và tôi bắt tiếp, dừng chơi được tầm hôm phần bà, này cái lại sai, dừng ai chơi được tám, cả chồng bạn và dừng tự nhé bà. Đọc xem vừa tầm phần đấy, bà. Chúng tiền về đại thông tích tầm bao giờ nghe rồi để tạo phần mới và nó lấy dừng ai tiền bán. Và tôi mà thiết dừng sẽ từ lẽ việc khẩn mà cầu. Làm bây sẽ tì tăng về bán, dừng cho trong cái lại sạch thính. Hãy dừng sẽ trong cái lại này, phôi sân này. Và phôi sân mình lưu, mình cầu, mình chuyên sản đám đấy bà. Này, chuyên sản đám. Này lưu cầu, mình chạm về máu. Đọc chúng đặt trong phần này. Và chúng đặt trong phần này. Hãy chạm tiền về khẩn mà này. Bà. Và tôi mà thiết, là sau cái ra khi dừng cho cái đã stroke, vì khẩn cầu. Bà. Trên nó không năng đảm bảo dưỡng ai đã stroke đảm bảo dưỡng tao cái chỗ tự lực thay thò đi bình nhé bà lại nó miền phí sạch thính thay thò nhé bà đảm bảo đã stroke bán hay đã stroke tao mới khởi xa trên chỗ trong cái lãnh xếp đi nè trong cái lãnh đi trong cái lãnh lịch muối hay dùng mà mơ trong cái lãnh solid hay khổ lỡ hay nó chỉ bố bà xó đảm bảo dưỡng ai đã stroke bán thì tao chỗ mà lỡ lịch phí nè bà chỗ lỡ lịch phí nè chứ mơ nè vì đã red outline chẳng dừng thích cái lãnh enable. Và tôi bị enable hai dừng ôm mà cổ mơ trong cái lãnh này. Xích này, mình thả nó không ra một phía. Dừng tiền máu mà. Né. Mà cổ ra tam khá trong bàn mà dừng từ. Và tôi mà tiết dừng đô bộ với ôm mà cổ. Đô bộ kèm nó cái lãnh này. Bà. Chỉ tôi tới sau dừng đã mọc kiểu chá. Né bà. Kèm mới kiểu chá. Rồi hãy dừng ok. Và tôi bị ok hơi chỉ tu tư đồng bây dưỡng ai ở rốt ở xo đồng bán kỳ trở cả thứ miền phí tham lan chọn lực này nè bà đồng bây copy chân chân chất al lực khi bột ở chỗ nè bà chất al lực khi bột ở chỗ bà mét dưỡng pra comment nè bà chất al ở chỗ chạp tiền với tôi đã nộp hằng lờ bà nè hai phần lên và tôi bật thiết dưỡng bật nơi ở lờ đi máu bà chỉ tu tư kỳ chân bùa xo nó hả chân sau bộ khiếu kiểm stroke với bộ sò bình nhé bà nhưng chạy trong lại như rụp phim lý nhưng bật trẻ nó không lưu nâng mùi rồi hai dân chạy nó khẳng cao nhé bà tham lại khẳng cao nhưng đồ bộ sò bình bà nhưng ôm mà lưu máu giờ mình thuê thế bà dân còn đặt đồ tập bộ thế là dân chô bà lỡ lịch mùi này vĩnh trong lý cái dân chô lưu thay thoa tầng này là bà lịch mùi hay cái nông cái khu lơ đi thì vô bộ khiếu này bà vô bộ khiếu nâng máu hay ok và tôi bây giờ đang hỏi dương mà sẽ trong lại stroke đó dương châu lơ lịch phí ôm một cọng trong lại anh lơ đi nhé dương đã bị bổ sò từ và ok nếu phải chạy mình chạy và tôi bây giờ thua đang hỏi cái dương ba nè bà dương ba còn lại này vĩnh nhé ở khởi chân phí vĩnh chân còn đang đi chỉ tu tới cái dương tôi cái chập ở đạn trong còn lại này dương cái chập đạn chỉ đến là chân play play máu bà lê chấm riêng nước máu à sau này bà sân dương trong tiền nhảy với nhưng sau này về tầng áo thất chạp ở trên xì nhàn chế chạp tiền địa bàn nè bà ok và to và thiết làm bay thua về rót dương chết nửa lơ tham lan thằng lơ ní tham lan về miền miền thà trệ thằng lơ ní bà nét chua thằng lơ chua để pua so game stroke về pua kêu nứng nè bà nhắc lại nhé luôn lốm hột spy pikai song xa bà chẳng dương châu mà trong cái lạnh sạch thính dương sạch lạnh lơ trẻ khẳng lớn đấy nè bà vì mình phí chẳng dương châu trong cái lạnh sạch thính dương ôm mà cọng khơi trong cái lạnh crop lại nè dương bà lia về máu và to bà thiết dương mơ trong cái lạnh crop lại dương ai tiền nhà năng cơ bán được cái tiền lần này dương đặt màu lơ cái lệnh lệ xôn xôn ít về trên xe nhà bụng một cõi nắng dừng sọt màu cho chặt tiền về tấu mình thấy dừng trọc ngạc tiền vì ai bàn kia ở xo rong sẵn đồng bởi dừng nghi xô rột nế bà tiền với mất bàn chạy thế bà nế trên dự đại kia trước bằng đăng hói dừng bởi lệnh máu đòi dừng sẵn lơ keyframe dừng sẵn lơ keyframe bà chốt keyframe này mỗi ở trên bộ hóm và to mà tiếp nhưng đầu ca chụp play là bây giờ mới
ca chuyên kì miên cơ lúc cơ lẹt lợt đại dạng ná dạng chuyện play luông lồm miên thập biệt luông lồm một điểm phổ ổn tách nế tại phần nắng rồi hỏi dạng chạp cơ lại nè bà dạng chạp kì anh máu dạng play tỏ thiết hốt sbay chúng nó không ní làm bây giờ nghe sưu mơ nghe sưu sưu rễ này thì ọc này tớ bởi lìa khi phê mì nè bà đời dân chạy lơ rụp ní nè trang trọng đời nhí nè bà nè rụp sinh nhà khi phê mì dịp lìa về tớ nhưng cái này ní hốt sbay pi hốt sbay pi cái này nè nè thằng ọc này chấm lục mùi sắn nè chấm phơi mơm thả tiết hốt sbay pi nó mới thả riêng lướn nhưng ô về máu hốt sbay pi cái kịp ô dân dân phê dân tiền mà trùm cài này đó song xa riêng lươn bà anh ấy bà xanh chị ở tham lai nhưng sẽ lại cho biết chạp tiền về một thêm chạp tiền máu dân đặt một mục tích chạp ô đó song xa thầy chân ca thơ ra thế nào bê đại kỳ thơ mẹ ta dân sắc khi frame hay mình toàn chị trở bàn là ô mà rồi phê rồi thì dân đâu ca sử dụng lòng vĩnh à lúc chung bà thoa thật chung play bật chim riêng nắng bà chim play bật chim riêng nắng ta chỉ mới việc si chim mùi nắng mình tha cứ lúc có lẽ này ca chuyên nắng rồi ọt bà đâm chạp việc đào máu mình tha luôn đi à so rốt dư chiến chẳng dừng chạp màu sổ lách sổ cọt màu ô lô về tớ nè trên phố của họ biết như tiền mà mục tịch bà play vĩnh luôn lồm hốt bạch nè luôn lốm hốt sáy trầm này cha nói dân tiên khách mà mộng tết hay cái lại này để dân cầm nạt hốt sáy nè bị cài nè dân đã trầm này nè bà luôn lốm hốt sáy bị cài nè bà nè lại bà ôn nhân dân tiên mà một tí máu xong xa dân tiên khách mà lên tỉnh mê tha key frame ní lươn dương tiên màu clay màn hàm ở kia chỗ kia nó về nâng rọt lươn đó dương tiên với anh viên nó đào dương tại lúc trong play mà thả tiết luông lốm hốt bay bị cái song xa nét tự hỏi ok chắc chung hiện màn tốt cứ dương thứ chua đâu khẳng lờ bà chua đâu khẳng lờ chung phở ruộng chúng ta thôi chua nó khừng lớn ní này tao học này ăn vào bạn vậy à so lên po so lên ấy thì đây bà nhé thôi chỉ đừng mà này ai chứ dân con ta sẽ lại về từng pin ní à chắc ai là chó chập trên cho đạn nó tham lại khừng lớn tham lại khừng lớn bà nhé nó tham lại khừng lớn ní và to và tiếc này tao học này chắc là vì bà chạy tam timeline mùi mùi mình thả tam track về mùi mùi nắng rồi cho hai chỗ từ lỡ sạch hình lại ní ô hùi từ lỡ dương sửa rê trong cả lãi nê position bà tiền về tớ tiền từ lỡ thì tớ nế dương chọn ban mà mốc dương sửa rê trong cả lãi ní nế về miền x miền y về nhằm sửa rê tùm rung chế và về mưa khơi xa bà dương mưa anh ấy mà rồi học bằng bấy anh ấy đọc bì bài bằng bờ lần chân nó khăn cao nế cứ dương trâu quay đôi khỉ nè bà nè lại nè nằm bà dương còn ai khóc nè về miền pi chúa đang chơi cầm trong sợi được thế nhưng chơi mà timeline được còn break được hàng cầm này vĩnh nhưng sợi lại nếu như vậy chồ máu bà như vậy mà rồi học còn bài đội mình nâng nè bà nè bị lao mà nó kia đội chân đang hái bị trăng lại ní và to mà thế anh ấy pi bài tầm pờ nhưng trăng đang chơi máy nhưng còn là chơi hàng lớn thì tớ khơi nè pi bài tầm pờ chứ nhưng chơi hàng cầm vĩnh nhưng chơi lại nếu như đã máu đó pi bài tầm pờ đó pi bài tầm pờ chứ nhưng thế vì làm tao đó là lời đồng bình nét bà chẳng dân copy tiết bà cho tôi không vớt dân đặt mọc clear tiết máu nè tầm nít chẳng màu sẽ làm việc copy rồi hãy cho lời đồng bình xin đi rồi và dưỡng dân cho trang lại thạch trang lại thay thó ô mà lời máu trang lại nít dưỡng control là so vi lời keyboard nè dân phạt máu và tôi có thiết dân chạy lời tham lại khẳng lỡ rồi gọi tham lại nào mỗi đời dân là tôi màn phạt đồ ví nè về bàn phần này ok chẳng phải bàn hỏi nên tao học này tao cho một lỡ sạch thiên vĩnh bà cho lỡ sạch thiên vĩnh
chỉ tụt tới keyframe về những job lên cái auto chẳng job cái lúc cái lẽ pi mà clear tới mà clear việc khóc nè giờ anh ai vô keyframe chắc mà prao bàn thế nè bà anh ai vô keyframe chắc mà prao bàn thế và ba trong cái sợi chẳng dừng trâu cá cho trong lại tham ăn lớn đấy giờ mà mưa trong lại crop nè nè crop hình nứng trong lại left dừng chơi lại những nhà pro nè mình thay reset reset keyframe mà bình thường off chuột máu việc bật chè vậy nhảy nè bà rồi hai dừng sợi lại những sâu nông tận đáy nè chạp lửa biết tiền máu và ô máu ở bàn kia nè mà mình thay keyframe nứng việc crop nó ở bàn kia ở sau dừng sẵn dừng nghe số nông cà rốt và to và tiếp dừng sắt keyframe nó đang muối tại muốn đường sắt dừng tàu sập kỳ truyền sẵn bà nó hạt thà nè bà hạt thà nó riêng lớn bán riêng dứt nè bà chắc không sắp keyframe bằng muối xem bộ liệt keyframe đi mở hạt thà nè bà riêng bộ ố dừng chập tiền máu hạt thà dừng play ông ai sập pran nè bà dừng play sập pran nè ông ai ban ông ai sập pran dừng ô máu bà chấm thua nít con tao vô nó bên đây tao khen phơi bọt như muối muối ai snap tao tam cái lúc cái lẽ này mẹ tha tụm nút đi cái chuyện xem xem tam năng bà cái lại nít clay pick chấm sạch lời việt tiếp chấm chặt tiếng chấm play Kimin sal đó trăng na nó mới tha riêng bộ ố chấm chặt bộ này chấm tiền bộ ố tiền bà rồi hát cái dân trâu cá nghĩa mà có nói snap và tỏ tiền snap đầm bay đằng thà ta vì rót trâu cho mũi nắng tụm nút này cái chuyện được rót nè bà chấm play nè bà chẳng hạt thà này cứ mình thà vì rót dư chiến chuyện thì đây bà dân sẽ lại cho phía chọn màu scott ở chốt cái bộ có hóa mấy tiền mà đi mà bà nấy bà dân tiền khách bằng một thịt máu nế ok anh ấy kêu con tay bây giờ là dỗ kêu mặt bàn sợi nó dù thế làm bây giờ mọi người ta học bạn mới đọc về để thuế cái dân tộc ca phát triển ngoài sát ở đó sát ở tam lần ok nó về bắt tốt dương lên bà bà ơi lên bà bà sợ rê lưu con chú bình xanh ấy dương con tay copy về màu hết pha hãy thua sau đó tìm đồ đối nước hàng cao này chua cao này dương con ta sẽ lấy cho bia bà chạp màu sẽ lấy cho bia tức rồi hãy chụp A là chốp bà chụp A là keyboard là chốp chạp màu tiền vô tìm đồ bà này về bàn chua và tỏ một tí đây chẳng dương chô tôi không nông vớt dừng copy và dừng copy mà clear thiết dừng mà snap thêm vô copy thêm chỗ rồi ní trong chuột lưu viên mà đó mỗi chỗ title control v trong chuột nó còn chrome control v bị bàn màu một tiệt này nè bà thấy nhé bà trên nó phải đàn lơ nè dừng tàu ca thua rất là lơ thiết nè chu lơ nè đầm bây dừng thua ở chop mà bọt chấm riêng nắng dân copy và to phần hồn à lỡ copy vô đã lỡ à crom copy đã crom hai cron tay copy ở so vô mà pha đã lỡ vì hai dân chập đám cho crop rọt ở tám mình tha tùm nút này cài chỉ đường tầng bà cái màu thì đây à, lớp chấm copy và to tiết nè rừng phần này copy tiết hai chấm cho luôn đi bà xem control V control V thế này chắc là nắng viên nghi sưu mình tên và bây giờ tiếp tiếp mùi premier này nghi sưu cho nó cả thử sở rột nắng thái bị bàn xa chiếm chẳng dục mình thả tham mang khẳng lớn đã khẳng lớn khẳng crom đã khẳng crom còn để copy ở sở cho mình đã hãy thử sở rột tỏ tám clear này bọt chẳng riêng nắng cứ chỉ cả sạch thế bà
chương mê riêng này cả được biếp thơ sau rốt nó không cảm thấy đẹp bằng xí đi dấu vừa sân đọc bằng bay đi mình phần nắng chương năng miên đã link ở download nó khẳng cao này tỏ cái này download vô tờ xạ là bỏ bàn và họ cũng